provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata, RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection.
Sound check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Lulier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Lulier. Tulay ng pamilyang Pilipino. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ini hatod sa Indo ni Honorable Councilor Inton Paro Ballibar, Municipal Councilor of Bula, Camarines Sur. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Tatanggap ng package sa ML Moves by M. Luwelier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maaasahan lagi. M. Luwelier, tulay ng pamilyang Pilipino. Para sa bado at kabloom sa hamon, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn. Bangong gumagabloom. Charm Fat Corn. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Corn. Bangong gumagabloom. Charm Fat Corn. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay masalada.
Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyan lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Ito pong programa ng Bicol Connection, aldaw nin Sabado, 8:30 to 10 o'clock in the morning. Kapag urlay-ulay kan mga napapanood natin mga nyo aldaw, pagresibinin mga report hali sa mga karonda. Yaon digdi sa sakuyang katahid sa technical side, Engineer James Oco. Sa information si Rodel Cesar. Sa transmitter side, Engineer Joanna De Villa. Ang sa to yung maskuladong PSG naman, yuman po si Tony Matic Saison. Maluwas ang sa to yung mga field announcer. Yaon dyan ang sa mo yung bagong news content writer, at the same time anchorman ni na mga prime time and panghapon na programa. Si JB John Verdiflor. Yaon man si Philip Baracena alias DJ Pogi, Rota Pornilios. Asin ang sa to yung pinakabunsong pag-iriba, John Batan. Uy, si John Batan na miss na kan mga parantabay niya, no? Birthday sa mga may kumplianyo niyan, ang sa kuyang pinsan. Romancera, kan Philippine Army. Birthday niya ngunyan. Happy birthday insan. May you have many more birthdays to come. Ang sa kuyang batchmate, si Ima Padilla sa Abaydara.
Happy birthday and ang sa kuyang pinsan na si Rolly Mendoza of Bagumbayan, Norte Naga City. Happy birthday, insan. Sa mag-aragom na mga celebrar kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Induga Boss. Kapiestahan, happy fiesta. Oy, sana ba ko man bawal ang potsiko? Normal po bagayan na nagipiesta na, ani ba? Mig papatos pa. Normal sa mga Pilipino. Kundur di malas nga ni ang kagarong, baka agadan pang pamasahe. Kaya nakipamista. Baga na, sir. Nangyayari pala niyan, sir. Pangyayari ngayon. Siko na ngaya ko. Inayatan mo pangaya ko sa pamasahe mo. Nagpainom pangaya ko sa iyo. Hindi. Padi. Kaman ngaya. May asinsado kaman niya. Padi. Kaya ngaya padi ka naman niyang bahala sa pamasahe ko. Good morning sa gabos na mga mayor sa enterong Kabikulan. Inuumaw ko doon mga mayor na nagkaigwa ng city address saka municipal address sa laog nin Bali 100 days na pagserbi ninda sa mga constituentes. Igwa lamang pig report, first 100 days report sa bayan. Pero ano daw nangyari kan ibang mga alkalde sa Bicol Region, city man and municipality? Kada ibaga nagkaigwa po ni city address or municipal address. Ano nangyari sa accomplishment nindo sa laog ng Sarong Alta? San Gatos Diaz. Aba. Nag-i-expect po ang mga tao. Kana sa endong mga na-accomplishment, mga gigiribo na programa, proyekto sa endo pong mga lugar. Ako umawong ko tulo si Mayor Rela Costita sa roini po sa nagpaabot kan sa iyang municipal address. First 100 days report sa bayan. Kung ano ang mga nabago, ano ang babagoon, ano ang mga gigibuhon sa ngaran ng pagserbi sa publiko. Base po sa iyang mga plataforma di gobyerno. Dapat arog po kita kaya na mga arog kamo kaya ng mga elected mayor. Yan ang namimiss ko sa ibang mga mayor Paano ta maaraman kung ano ang ginigiribo nindo sa laog din 100 days? Lampas na kitang 100 days. Dababasang kamong report sa bayan. Ano ang ginigibo nindo? Ano ang nahaman nindo? Tulos. Ay pangyayaring buhay tayo na. Maloya ang mga ibang mga mayor na udakiton. May nahanapan na lugod ka mo ng accomplishment kan sa endo pong mga kaymanwa. Kaya expected naman yan kan mga tao. Si Mayor Miguel Ibasco, nag-municipal address man yun sa laog nin Bali 100 days na accomplishment niya, di ba? Happy birthday kay Boss Anton Di Prito kang Naga City. Kana ko yaon sa Sarong AM Station sa Naga City. Ini ang boss ko. Pag nagpapamiting ni Samoya si boss, automatic ang masisiram na mga snackan, mga pagkakan, bako ning kuripo. Nako boss, bastanting maraming pagkakan. Ay yung adjuwita, abo ko ngayon magutom ka. Kaya, padangat man ako Naging sikat baga sa kanatawanan inining posisyong kampanahon ni dating presidente. Joseph Estrada to partner. Kanaging presidente kito si Presidente Estrada, dating Presidente Estrada. Tanin ni magay na posisyon. Kaya mabuot bagong ko report kaya palayogan ko siya happy birthday boss Anton Di Prito kang Naga City.
Saro sa mayaman ini na negosyante po dyan sa Naga City. Okay mga tugang, invited man ako kan sa moyang bagong news content writer, anchorman. Magiging 12 o'clock to 1 o'clock newscast po. Siya na po ang mapugol kayo ni. As per Sir Manding Sarion. And siya na mapugol kan mga programa ni dating Karundang Rocky Bayubo. Tagaro si Karundang Rocky dahil nagaparamdam. Inabandonar na ang sa iyang programa. Kaya si Jun Verdiflor na po ang mapugol kan sa iyang mga programa. Saka 12 o'clock newscast. Adadangog nindo ang abaan ng siram dangogo na boses. Kana sa moyang anchorman, news content writer, John Verdiflor. Invited pala kita sa RPM. Induction da kan MFPTA Baaw. Alas 6 ng pagkabanggingo niyan na aldaw. Ansa and the pong guest speaker as in po at the same time inducting officer an magtugang na sinda Congressman Mix Villaferte kan Rinconada as in man po Gobernador Luigi Villaferte kan probinsya po ng Camarines Sur. So palayogan taning congratulations ang gabos na opisyalis as in miyembro kan MFPTA Baaw Camarines Sur. Garo presidente digdan sa tuwing pag-iriba si Jun Verdiflor. Congratulations sa endo, idol. Ako bihira lang ako mag-upod idol. Pag inapod ko ng idol, believe ako dyan. Yan. O sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Yaon dyan si JB, nag-watching. Si Alin Pabuligasyon, nag-watching man. Si Alin Pabul, Ligasyon mga tugang. Reporter tayo from Bayan of Buhi. At the same time, ano ta siya? Agent, talent agent, di ba? Madadangog manin doon sa iyang boses sa paagi ng mga field report and interview. Thank you sa mga Facebook Live viewers, sa mga nakatutok ko niyan, sa mga transistor radio, o sa engineering department, kanarpi, hindi si kahit thank you so much at magayon na naman ang satuyang signal. Minsan po may mga technical adjustment kami kaya minsan ano ta ang signal maririsanin do na medyo luya dahil po nagkakaigwa kita kaya ng technical adjustment. Kunya po, balik na naman kita sa kusogkan sa tuyang puwersa. Diyan po sa mga mayor, dapat po igwa ka mo kan inaapod na tradisyon na yan na dapat pag 100 days nindong pag-service sa publiko, magkaigwa ka mo kan inaapod na 100 days ulat sa bayan. Tangarig maaraman, lalo na po duman sa mga dati naman nagigiribo kayan. Nagngangalas lang kami, tan iba, nakakagibo, an ibang mayor dae. Anong pagkakaiba kayan? Naparales man ka mo nagsisirbi. Dapat po maaaraman kan taong bayan. Kung ano po ang sa indong ginigiribo, anong gigiribonin do. Kamo ilinuklok dyan sa pwesto kan mga sa pagi kan dakulang mandatong itinaw sa indo. Suklehan man indo nin maray na report. As in accomplishmento. Tangarig pong ma-update ang public, di ba? Takon mayo po kayan, langkag an alaba ang liog ta na mga namamanwaan sa sendo pong mga lugar. Tama o mali?
nag-expect po ang tao. Lalo na kung may mga priority ka mong ginigiribo o gigiribohon, at least marama na. Pero ikaw man pong mga mayor, dahil maramang kung masusupgon ka na inaapod na ulat sa bayan, na dahil nakagibo kayo ni, pero dagos-dagos man po ang sendang pag-service sa mga namamanwaan. Ani ba kaya abo man na maging sikat? Tapos siyempre, kukoverage siyang kan na media. Aaraman ko na ano ang sa iyang mga report. Pero kaipuan po talaga kaya ang visibility and availability ninsarong punong bayan, punong lungsod sa enterong nasyon kan Pilipinas. Tama ako o mali? Dapat nga ni po ang mga punong bayan man o panglungsod, naglilibot-libot ka mo sa mga barangay, lalo na kung ang barangay nagkukondusir kan sa endang regular session. Ano daw kung pasyaran kan mga mayor? Dumandaw nga ako sa arog kaning barangay ta may regular session, maramang kuman kap an sa endong pangangaipo. Di at least outright pwedeng maitao kan sarong local chief executive ang pangangaipo kan barangay na sa emong pigpasyaran, or kung dahil mo po kayang itao, pwede man na matawan po ning alternatibong opsyon. Inilang ang kaya kan banwaan, kan munisipyo o syudad man. Kaipuan po talaga sa sarong local chief executive ang availability, asin po ang visibility sa sendo kan mga leader nangurog na kan mga barangay. Iyo po baga. Tadyan ta maihiling kung talagang working local chief executive kamo o dai. Ay masakit po yan kung puro kita pangako, puro kita iyo, pero kulang man sa gibo. Importante po kay mga tugang is action is better than words. Tama ba yun, pare? Dahil kaipuan itong maluya sa sa aksyon. Ang kaipuan ta itong maray sa aksyon. Dahil kaipuan itong puro pangako. Yan. Iba po kayang puro pangako na napapako. Pero kung ang gibuta, more on action than words. So, action is better than words. Mas maray ngayaan nag-aaksyon. Kisa sa puro tabil, puro ngaw-ngaw, asin puro pangako na nagkakaparako. Tama man baga, di ba? Uy, ano naman yan ang Pilipinas? Dama, angkat na naman po ng 25,000 tinuladang sira. Honda Enero, ngunya na maabot na 2023. Para sana kita import ning bagas, import ning asin, import pananggad ning sira. Haloy na mabaga kita nag-i-import sa China nga ni. Ang sibubog na sira sa merkado publiko, duwang klase na ang mata. Pagbulakog niya ako ni yung sibubog gali ning Pilipinas. Wag ang sibubog niya ako singkit ang mata, ayun yung suhali sa China. Kahit archipelago ang Pilipinas, asin napapalibutan po ng mga dagat. Kita baga ang Pilipinas napapalibutan na ng kadagatan. Pati nga ni sakop tang kadagatan, gusto pang kamkamon man kani yung nasyon kan China. Kaya ang palang dyan nakukuhaan mga mauurag na klaseng sira. Pero nakatalaan na naman po kitang mag-angkat ni na mga perang tinuladang sira, hali sa ibang nasyon dahil sa ipinapautob na closed fishing session or season. Ini po ang sinabi kan Special Order 1002
na pinirmahan kan Department of Agriculture, Senior Undersecretary Domingo Panganiban, na nakaaging aldaw. Dahil sa sinambit ng guidelines, nakatalaan mag-angkat ng 25,000 metric tons ng mga sira gikan sa ibang nasyon. Arog kang galunggong, mackerel, moonfish, kung ano-ano pa. Para sa mga wet market, sabang closed fishing season. Buon nga niya na bulan na Nobyembre hasta Enero 2023. Ang gabos na yun nangyayari sa irarom kan administrasyon po ni President Bongbong Marcos. Na yun po baga ang chairman Nagayo kan Department of Secretary kan Department of Agriculture. Baon daw po kan importasyon ta ang presyo kan mga sira. Ano ba dismayado? Basta magkasararong na ikipaparayaan, di ko lalo kamaga, kayang-kaya mo iyan. Mari nagabos kita rin mapahal naman ubangge. Pwede ka bumaili sa Bicolano reggae, bago nang gabos. Ano tango niyan? Dahil po sa inflation pati, grabe ang pagtios mo niya na namamatian sa mahal kang barakala. Pwede ka bumaili sa Bicolano reggae. Sa maray pangekanig ginisana sa ng balaw, Mari nagabos kita isa sa galunggong. mapahal naman, Kamahal na pati kang presyo po kan mga sira sa dagat, sa totoo lang sa mga merkado publiko. bago nang gabos. Maski nga ini yung sira sa tabang, Gabos kita mahal naman po. Ang talusog, mahal na. naman ubangge. Ang tilapia, talcomo esta, mahal naman ang kada kilo. Magkarni, maggulay, magprutas, puro na sa namahal. Nga naman Lahat na lang pataas ng pataas. Uda na basang kinagbababa o naguhuros. Private Silent Production once again. Tagko man baga ngaya padi. Kaya lang ngaya padi. Gabi. Pangyayari ka man niya ako padi. Ano man niya ako tagabi. Ay, pagbanggi ka nga pa di magsaod, paubos na nga yan. Barato na nga ang presyo kan mga barakalon. Paggabi, pinapaubos na nga yan. Binabarato na nga kan mga negosyante. Ayaw mo anak ko. Pag-aram raga niya ako, mahal pa nga yan. Labas pa ang mga sira. Pero nga yan, pag banggi na, ang singkit na matakan si Bubog. Or galunggong nagikan sa nasyon kansin na pikit na ang mata. Barato na. Hilado na ngayon niya ako. At ayun nga, sabi ko sa mo, banggi ka man ako. At naguhurusan na nga ang presyo. Pangyayari man niya ako. Di gutom ako pagkalda. Ay, bawi yun mga pagkabanggi pa ang kakan mo. Pagsubok ka kayahon mo iyan, basta siya madai mo pa. Or dyan man da sa Banuan ka na buwa. Sarod ang senior citizen, arestado huli sa illegal na droga sa lugar na yan. Pambira. Hanggang matapos ang bangge, bayaan mo nang na ang mga Kasusupog umano. uragong dabag kaarap kung kayang Follow up ta daw ini. Follow up ini kan mga pag-iribat. tayo. Kung maugma ka, maugma naman ako. Nasabay na kita sa kantang Bicolano reggae. Sa diring dataramon, natibo na jibake. Panuki pagpasabot sa lambang sarong sa tuya. Nadawa nagtitios, mapusog pa kung maluya. Saksi pagkakita pag-ampul kang madyo nagtuga. At tamanon tanggapos ang satong tap. Maray man po maghinigos ang mga pulis kapag salakab kan mga imbulto sa illegal na droga. Patakaran, Nangalig daw yan ang maging adik. Asin mayo na pong bangag sa illegal na droga. sa Bicolano reggae. Bago nang gabos tigde, mari na gabos kita ride. Kaya kapag sakya daon liwat kan si ID dyan, mga tupadan sa mga barangay daan na laro pa ni sa nakakapab. Gulo sa pag-iribanan kan mag-aragaw, mining tupadang ini. Buwan ka pa nga na, hindi nga naman si O mga chief of police, good morning. Hero-hero nga ni kamo. nga na, kaya ang pagtios Kung may mga tupada sa barangay na nangyayari, nasakop nindo, jurisdiction nindo, as in responsibility nindo, manho. Ta illegal ang tupada, may mga tinutugutan na po, bagaan mga local government, yun.
na mga lehitimong bulangan, ayan dapat mag-operate. Ayan, mga legal yan, nagbabarayad ng amusement tax sa gobyerno. Nagkukuro ayan ng mayor's permit, business permit. As in, nagkukuha pa yan ng special permit kung igwasindang schedule ng ibang araw o derby or mga paulutan. Nagbabayad po sinda ng permit as in nabuhi sa gobyerno. Kung tupada, ano man na contribute ka yung tabang o ambag nabuhi sa gobyerno, mamambaga. Baka nagpapatapada, as in nasa likod kang tupada operation, iyo lang ang nakikinabang. Hero-hero nga ni kamo, mga chief of police, o idol ko, regional director, kan PNP, Bicol. Tiri po na nga mga COP mo, lektorahan mo. Bawal lantig ang tupada ta illegal yan. Mahirak manantig ka mo katong mga chief of police na honesto sa trabaho, sa uniforme, sa indang sinumpaan at pag-mantener kan pasyo din, asin pagpasunod kan batas. Tama ako, mali. Ito nga ning amigo kong dating chief of police sa Bato, kasasakyada kan mga patupadahan, kalalamag kan mga sabongero para apostadores, o ita paglayog, paglukso niya, pagbagsak niya, may ano palang duman, o siling kawayan na nagtarom na tabagong pulod, tapos tuhugan sa iyang tabay, na operahan pa, nagastusan pa. Kaya magkakanig o sa naman, na nadadakop, nasasalakab sa mga tupadahan, ikunkun sa kalabuso, kundi makapagpinsa. Sa illegal pigpaparatang kilik, illegal. Kita nga sabi ko na nga dapat ang mga nakaturukaw na yaon sa administrasyon, kung pwede, bawas-bawasan naman ang pagiging mga sugarol kan mga Pilipino. Pero ako mga tugang nagtutubod na may mga Pilipino pa manggiraray, may mga pamilyang bakong mga sugarol, igwa mang pamilyang sugarol, takon ang ama sugarol, ang aki nagiging sugarol man. Iyo po baga. Ang aki nagiging sugarol man. Igwa nga ning mag-agum, sugarol pa. Matubod ka. Pero kumbinsido ako sa mga pamilya na mayong membro kang pamilyang sugarol. Iyo baga po. Ang gusto ko Pero igwa pong mga talagang haros mag-aragom yaon sa bulangan. Nagpupustaan lalaki, nagpupustaan babae, ano na niya ako Diyos ko. Kaya ano daw kundi may income kay kani ang PCSO, arog kang gobyerno taan, Malacanang, nagtugot na naman kay ning STL. Siguro po ang PCSO nakikinabang dahil sa mga bill program saka sa mga programa sa health. Sa mga cancer patient, mga ambulansya, wheelchair na itinatao sa mga tao na naghihilang, nangangaipo. Arog kan na mga kasino, kung ano-anong klaseng sugal dyan sa kasino. Pati STL, binubukis pa man ng waiting. Kan mga yaon sa sindikato kan na waiting. O puro baga sugal. Gwapang mga sugal sa baraha, gwapang topada, ay ano na, illegal ang topada. Kaya, ang masalakab kan CIDG o police sa topadahan, kulog pa yun po yan lalo na kung ang naglalamisa barangay opisyal. Oy, inot na inot ka mo mga barangay opisyal, mga tugang. Punong barangay. Dahil man makusog ang boat kan nasa likod kan operasyon kan tupada sa barangay nindo. Kung dahil sa indo nagpapaisi. Makusog ang boat nindong magpatupad ang aram na nindong illegal. Masupog man kamo sa mga mayor, sa mga chief of police nindo. Sa kasiraman, kundi baka nagpaaramang kamo sa COP nindo, tinugutan man kamo. Paano may pakinabang ang COP nindo? Sa lugar nindong nagpapatupada kamo. Sa ang mga pulis po baga, tinaasa naman po ng sweldo. Kan panahon ni dating Presidente Duterte, tangarig dae na mag-tolerate nin illegal. Alang kaunan mga sweldo. Matyaga pa ka mo ning bariya hali sa tupada. Ano naman tayo. Alagad mga tugang, in every rules, there's an exemption. Kung kaipuan talaga nindo ning income generation,
na magpatortopada man nga kita ta mapista sa barangay ta. Erong tataramon Iyan, pwede man po kamong tugutan, alagad. Kaya puan kamong maghagad po, nin inaapod na approval sa sanggunian through a resolution na kamo tinutugutan. Oh. Nin pirang aldaw lang po, bakong bulan. Halimbawa, ang piyesta nindo, sa January pa man, naingon yan pa sa ng November ma para patupada na kamo. Anong klaseng tupada yan ta dinaog panindo ang lehitimong bulangan? Ang para sa kuya, pwede man kamong tugutan kan mga sanggunian bayan and duly approved by the local chief executive kung mga 3 to 5 days to 1 week gayud napatupada nindo bastante na. Tama pista gayud kamo, kay puanin do ning pambakal ning panganda man. Pero kung bulan na po ang inuurulayan, ay bako na po ining bako na po ining katubod-tubod, talagang sugal na ang hanap. Bako na ning libangan o diversyon. Kaya po ikinukol ko ang atensyon kan sa tuyang regional director kan PNP Bicol. Boss, telefona daw nga niyo dyan sa kampulan ng mga COP nindo. Sirmonan mo na bawal po ang illegal na tupada. Sakya dahon kung igwa man nagkukurusog ang buot na magpatupada sa mga kanya-kanyang mga barangay. Kung na naglalami sa barangay official, si Udon. Darahon, bit-biton asin ikunkun sa kalabuso. Tamakusog ang buot, pinapasupogan sa endong COP, pati ang sa endong uniforme. Dahil mang kamo kayanta, masupog baga sa maritang PNP Chief Director General, nagray na. Inot na inot, tabukan palakasan ini. Sabi baga ni PNP Chief Director General, Asurin ba yun? Si Asurin, itong bagong PNP Chief General. Unang ayaw niya sa organisasyon ng PNP, yung palakasan system. Ma-promote ka mong base sa endong kwalifikasyon. Susog sa endong accomplishment and performance. Oh. Nagrahe ng dangokon. Pandua, ang target niyang turumba na sinsirikadan sa pwesto, ang PNP member na ma-imbulto sa mga katarantaduan irregularidad, abo niyang ma-imbulto ang kapulisan sa maraot na mga gibo. Kaya ako, duwang kamot saludo ako sa satuyang PNP Chief Director General dahil marayan sa iya pong obheto na malinigan asin mapakaray po ang organisasyon kan PNP sa nasyon kan Pilipinas asin manumbalik ang tiwala kan publiko dahil kamo po ang nagbabantay sa satuyang estado, nagbabantay sa satuyang pas i-orden. Ay sa tupada, kung may magbaranugan, magbaradilan, may nagyaring trouble, ay masupog po baga. Lalo na kung may pigi-iskandalong mister kan sa endang mga misis. Tama ako o mali? Kaya ang pagsaludar ko po kan PNP sa interong Pilipinas, left and right ang sakuyang pagsaludo sa mga tultul na mga pulis, nagrespeto kan sa endang uniforme, asin nag-uutob kan sa endang sinumpaan at obligasyon, responsibilidad sa mga tao na mabantay kan sa tong estado, mabantay kan sa tuyang pas i-orden, poproteksyonan ang lambang Pilipino, asin po mapautob, susog sa pinagbubuot kan sa tuyang batas ulay. Nagrahay na baga kung kita po nagpapasunod kan tamang batas. Dahil pag ribayan ang tama ninsala. Kaya nga igwana po mga local government unit na nagtataon in approval permit sa mga legitimate cockpit arena, ano ta tinutugutan pa ang tupada. Digdi po sa Partikan Bicol Region. Dahil na kamo na kontento, may STL na kita. Minsan binubukis pa. Oy, Governor Rosal, ang alalay mo palang dyan, tinutok do man, nagpapabukis man ka na waiting. Ano na tayo, Governor? Ilaga ka pa nga ning matanggal man sa pagiging gobernador mo, may reklamo sa imo. Ayaw sa nga ng trabaho mo as Governor. Kana Albay. 2017
Yes, man. Kaya kamong mga naiilir sa pwesto, tandaan nindo, temporary lang ang mandatong itinao sa indukan tao. Oras na maging palpak ka mo, dahil ka mo makakautro na mataan paning mandato. Tama ako, sir, o mali? Temporary lang yan. Magpahiling ka mo ng tamang gibo. Pagpahiling, pagpautob, pagsurog, pagkugos kan tamang lay. Tangarig daig ka mo abusuhon kan sa indong namamanwaan. Daig ka mo mudahon. Ta oras na mga tugang, pinagmuda ka mo, buot sabihin maluya. Maluya pala ngayon, ano kaya ni, an accomplishment. O dapat po, magkaigwa kita ng transparent sa tuyang administrasyon. Dangan magkaigwa kita kanina apod na sinsirong serbisyo sa mga tao. O kaya Gobernador Noel Rosal, sabi mo, abo mo kan mga illegal dyan sa probinsya Canalbay. Ako po, saludo sa imo na abo mo kan mga illegal quarrying operation. Kaya pala nagmahal niya ako, ang bye-bye. Sa parting ini kan Camarines Sur. Tani bang mga para mga negosyo ng bye-bye pala, graba, ang kinukuhanan sa albay. Aram po nindo, pag nagkakaigong kalamidad kayo, narurugado man ang albay. Pero tama yan. So mga nagpapakwari po, kaya puwan pala, may permit na hali sa probinsya Canalbay. Lalo na po kung may kalamidad, kadakol baga dyan na didiskuido ang buhay kan tao. Ayan na. Sa kasaro pa po, nag-aangal naman po kaya ang mga authorized franchise agent kan small town lottery sa probinsya Canalbay. Hababaan na ngayon ang ingreso. Dahil ngayon pigbubukis. Kanwiti. Ay kawawa naman po ang mga pasyente na may mga cancer, may mga PWD kitang natataan wheelchair, may mga build program kita. Kaya dapat tama asin magkakanigo ang ingreso kan mga franchise agent kang STL sa PCSO. Sa kanunang dain na nakontento. May chairman bagaan LGU, may chairman ang PNP. Tayo man na nagbabantay kan pas i-orden hali sa STL. Pagrarako panganin nindo ini man nagpaparaburokis man kan na STL. Oh, boss, regional director kan PNP Bicol. Sorogo ananing COP mo, darako po ng mga nagpapaburokis nenta. Ay mahirap man kamo. Oh, sa mga nangangaipong ambulansya, sa mga local government units. Ako po, saludo ako sa miyembros kan Philippine National Police. Padaba ako ang mga pulis na talagang nagrespeto kan sa inda pong uniforme. Asin padangat ko po ang mga politikong nag-uutob kan tamang patakaran, mga reglamentos o policy na dapat giribuhon. Yan po ang magkakanigo na dapat ang gibuhon. Iyo po baga. Dahil kita katong barabarang sistema, saka dahil kita magparaturubod kan mga botsorno kan sa tuyang mga ano, dahil kita pagsala-sala. O, yan ang maurag na politiko. Pag ikakaray, go. O, pag medyo palpak, ikakaraot, dae. O, yan ang dapat. Di prinsipyo kita. Panindugan ta ang tama. Surugunta ang tama, surugunta ang ikakaray sa satuyang komunidad. 9:20 in the morning. Ay, good morning sa satuyang mga magiging Christmas greeting sa sponsor sa RPNDCKI. Ay, good morning po sa Endo. Oy, pag alas 10 pala ng mga tuga, ang tabayanan naman po nindo ang masunod na programa. Ang angkor dyan si Ma'am
Kagawad Ilma de Lima Gaspi. Yan. Ang sikat-sikat na barangay Kagawad, kan barangay San Agustin, Iriga City. O, di ba? Diyan hindi maaraman ang mga urulay sa barangay. Pagkatapos lang po kan mga hanap buhay mi, mabalik kami giraray ni Sir James sa Oko, okay? Sir James, an oras 9:21 in the morning. Hatod ka sa ito yung mga sponsor. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock-out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa Macet.
Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Lulier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Lulier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Balik kita sa programa. Salamat Sir James sa kadakol ng mga hanap buhay ta. Sa oras pong ini, nasa linya ngunyan si City Councilor Boboy Gibara kan Siyudad kan Iriga. Haloy kuning din na interview sa sakuyang programa. Good morning po, Konsyal. Good morning po, Sir Joey, and good morning po sa gabi sa naginan nyo kang Istasyon Mindo. Iyo Ano po. po sa mga taga-Iriga? Ay, good morning po. Kahit po kayo mga nakaaging simana, saro sa nabasa ko sa minutes kan sanggunian. Ito pong parang proposed budget for 2022. Kaya ni pong sa tong Barangay San Francisco, kan Siyudad kan Iriga, na pinamamayan nga ni punong barangay Mark James Temenya, na sinasabi pong garo daemo da tinugutan ta si boses nga ni dakan sarong top notcher city councilor aprobara na, pero garo may boses ka po na dapat mag-aparecer pa si punong barangay Temenya ta may mga query pa po kamo o gusto pang kaputan na dapat malinawan. Arin po ang tama, deferred ba o pinag-kontra mo po? Ipo, ano po yan ang kini? So, nagkaigwa pong committee hearing kang budget, kang annual budget kang Barangay San Francisco. Last October, ito pong siguro, di ko po kayo matandaan kung anong petsa ito. So, last week. So, nagkaigwa pong committee hearing. So, ako po, bilang member po kang Committee on Barangay Affair, nagduman po ako. So, ito nga nagkaigwa nga ko yan, kang presentation kang budget kang Barangay San Francisco. So, dahil man nga ni problema duman sa budget, annual budget. So ako po, ang punto ko duman, as query sa mga kuyan kang official kang Barangay San Francisco, actually po, mayo po si Temenya duman. Dahil po siya nag-aparecer. So, ang bot mo pong sabihin, dapat... Nag-aparecer po duman, ang kagawad po, si Kagawad Busadre and the SK Chairman. So, pinag-present po sinda dahil pinag-akuyan ko na pwede na kung masimpag ninda ang mga hapot ko, simpleng mga hapot. Dahil po, in EW legislation, pwede po yan ni hapot. Maski po bakung itong budget proposal or budget approval kang annual budget ng Barangay San Francisco, on inquiry side, pinag-ano ko lang itong mga hapot na mga nag-hapot man sa kuya, mga nag-dumandindig sa kuya sa tabang center ko na mga nag-hapot, tanong nga nagkaw nga kaming kwarta sa barangay
dahil nagkuha kami ng barangay clearance, tapos po ngaya, dahil kami pinagtawan ng resibo, mayong OR. So yan, saro yan sa mga hapot, sa mga hapot sa kuya ang mga tao digdi, mga residente. Buot mong sabihin, kagawad, konsyal, dapat pag may naglalaog na income palan ang sarong barangay, dapat issuance kagad of official receipt ang kaipuan. Iyo po. Yan ang po ang pinakatama. Oho. Pinakatama pong pagkikayan. Dahil na-issue po ang City Treasurer's Office sa mga barangay through barangay treasurer na yan po ang gagamiton ninda pagka igwang nagkuang mga clearances, ma-issue sila sinda kang clearance with the Official receipt. Halimbawa, kung ano po ang halaga ninda sa clearance na yan. Halimbawa po ang sarong barangay, no available of official receipt pero pwede man mag-issue sinda ng acknowledgement receipt. No po, hindi po yan pwede. Dapat. Kasi ang pinakatama po dyan, ang hapot po dyan, taano katadae nakakukuha ng OR, official receipt, duman sa treasurer. Taano tayo di kayo po pigi-issuean kang OR? Ay, iyo So may, ang official receipt po pala, pag kinuha mo dyan sa city treasurers, may available po na OR. Po, available po yan. Pinag-grantan po ang mga barangay through the barangay treasurer kang mga OR, nakapad po yan, nakapad. So, ibig sabihin, mga sarong pad ka yan, siguro mga 50 pieces po siguro yan, o 100 pieces. So yan po, pinagtatao yan duman. Pero po, before ka po pag naubos na po yan, halimbawa po, nagkolekta ka na, ikaw naman nagkukuha ng certifications, naubos na po ang OR mo, then ika po, ang collection po duman, base po duman sa OR, ibabayad mo po yan duman sa bangko. Sa naka-assign na bangko po, kang syudad. So, babayad mo po yan duman, and ito pong mga OR, dadaroon mo po yan sa city treasurer para po mapalitan na naman. Surrender. So, use the receipt, tapos papalitan ng bago. Yes po. Yan pala ang tamang proseso. Yan po. So, nangyari po, arog ka ini, kadakot po ang mga reklamo sa Kuya Digdi, since April pa. Oo. So, April pa po, Mayo na sindang pigtataong OR. Ay, alawig na po baga, November na Iyo mo po, niya. April, May, June, July, August, September, October, November na po ngunyan. Oo. So, more or less po mga 8 months. So, ang hapot ko po duman, and actually po, bako pong hapot, pinagkuyan ko po ang mga tao digdi na nagdidig sa kuya. Tama nga yan, di, arig ka di kagawad, arig ka di baka sa lapo. So, ang nangyari po kayo ni, pera po duman sa pinagtataon nindang bayad, duman sa barangay clearance na kinakaipuan ninda, maski po itong mga barangay business clearance, maayos nindang pinagtataong official receipt, na iyan po, kaipuan yan duman sa City Hall, pag nag-agi ka po ng barangay business clearance, na kaipuan mo duman yan, sa prerequisite po kaya iyan sa agihon mong business clearance. Kaipuan po sa business clearance, kang pag-agi mo sa syudad kang Iriga, sa LGU po, sa City Hall po, kaipuan mo po ang OR number. So, OR number, ito pong official receipt number. Opo. So, kung mayo kang mayo kang official receipt o OR, paano mo malalaog duman sa City Hall? Ito pong pinag-aagi mong business clearance sa sentro, kung mayo ka pong OR number. Human ang God, oo. Mauulang mabala so sarong negosyanteng nagpo-proseso kan sa iyang business and mayor's permit. And actually po nga ni, Sir Joey, igwa po duman sa City Hall na sarong opisina, sarong empleyada kang City Treasurer's Office, nagsabi sa kuya na dapat niya ini ma-actionan po ini, sabi niya. So, siguro after mga pirang bulan, igwa na naman sa kuyang isarong empleyada nagsabi na dapat po ngayon actionan na po ini. Grabe na po ngayon ang nangyayari na mayo man OR, nagkukolekta, pero daiman ngayon naipipresent jigdi kung anong mga OR number. Kami po ngayon nagtatao na kang OR number, kang OR, kang official receipt, with OR number yan. So, ang ibig ko pong sabihin, imbis po na duman sa inda, maagi ang koleksyon para makadugang duman sa budget kang barangay, makatabang na ito. Kasi igwa pong percentage duman, pagka igwa kang koleksyon, igwa pong percentage duman na makukuha mo para sa barangay. I see.
Iyo po. So, bako man pala maraot na tabi konsyalan sa imong concern as in query. Hello po. Bako man maraot na masimbag pala ni Kapitan an sa imong query sa endo pong committee hearing kan Committee on Barangay Affairs, Committee on Budget and Appropriation and others. Opo. Actually po man so sabi ko, i-defer ini, nag-suggest po ako for na i-defer i-defer po ang budget kang Barangay San Francisco. Na ito pong ibang barangay na aprobahan. Sinda po ngunyan po kang first committee hearing kang budget kang Barangay San Francisco, after kang nangyari na na-defer ito, dirin na aprobaran. Igwa na po man nagluwas duman, ako pigharang ko, pigpending ko, pinag-disapprove ko, pig-objectan ko, itong approval kang budget kang Barangay San Francisco. Ang sabi ko, nagsuggest ako kung pwedeng i-defer. Iba po ang i-defer, saka po ang disapprove. Iba po yan. Ikaw po pala, bako ka man kontra nga dahil maaprobaran ang budget kan Barangay San Francisco, hindi garo igilid mo na hanggang dahil pa nasisimbag ang sa imong query ni punong barangay. So ano po ang reply kan barangay? Dahil man po siya nag-attend kang primerong committee hearing. Kaya sabi ko, next time, schedule ang committee hearing, magdigdi na siya. So para dapat siya po, mismo ang magsimbag. Dapat po kayo ang committee nindo o liwat na imbitaran po si punong barangay, Mac James Timenya po tabi. No rin na schedule of second hearing po nindo. At saka sa hapon po, inaprubahan na po itong budget kang Barangay San Francisco. Dahil ako po ang nag-move kang approval. Sa committee level, pagkabot po sa plenary, kasi aprubahan pa yan sa plenary, magkakaigwa pong recommendation, baka magkaigwa na pong recommendation ang grupo, and ako po, masuggest na naman ako, na ito pong mga complaints, ilaag or i-ano sa committee. I-ano uli sa committee. Pero i-approve namin ang budget ng Barangay San Francisco. Pero po itong mga queries, ito pong mga violation na ginibo kang barangay, i-ano po sa committee. I-repair. I-repair po sa committee. Hindi ka po aram kung committee in bank na lagod ang nagpupugol kaya ang tangarig lagod magiging broad and magiging urulay, di ba? Iyo po. Kasi naigwa na pong violation dahil na po yung mamawama. Oy, naputol po ang sa tuyang anlikol kaya Konsyal Buboy Gibara kan syudad kan malinaw mga tugang na dahil nag-object, dahil nag-oppose, dahil man nagkontra ining si Konsyal Buboy Gibara kan proposed budget kan Barangay San Francisco, pero ini po pinag-aprobaran na ini kang committee, siya mismo ang nag-move for approval kaya ini pong budget kan San Francisco, but may kulatilya duman na dapat sa gigibohon na approval ka ini in bank kan sanggunian members na dapat mai-attach manggiraray duman ang magiging kasimbagan sa mga query ni Konsyal Buboy Gibara. Tama po ako, Konsyal? Hindi ko pa po aram kung sa in-committee ba po madepende na po yan kay Presiding Officer, kay Vice Mayor Edsel Dimaiwat, kung sa NPD ilag yan. Oo. Or kung sa committee ilag, di siya ang pinaka-head yan, siya ang mapreside ka yan. Pero kung sa committee, sa ibang committee, ang mapreside ka yan, ito pong chairman. So pero ako dahil man ako kung saan na yan. And actually, gawa po nga nilikapit sa kuya na abogado, na kung gusto ko kailan na ka. So sabi ko, pasunod-sunod lang. Paluway-luway lang niya ako kita para di kita masala. And actually po, igwa na pong mga ebidensya digdi na talagang grabe po ang yung mga resibo, yung mga ang collection po kaya, ang collection kang barangay, pagka mayo pong OR,
may free will ka na pwedeng maggamit ka ng kwarta. Mayo man yan di ka man maliliquidate ka yan. Di ba, di ka man mauobligar ka yan na sa na itong collection mo kang certification ni Fulano dahil nagkuha ang certification, kinuha ng mong kwarta, nagbayad sa Indo, pero dahil man resibo. So, dahil kumbaga, dahil siya maliliquidate eh. So, dapat po kasi, ang mangyayari kayan, kung tira po ang koleksyon, ito man po parehas ang dapat na ipailuwas na OR. May pigtatali pala, pigtatali. Kung ang total amount kang collection is 5,000, dapat ito man total amount kang OR, dapat 5,000 man. Natali, iyo man ang So, yan lang ang mga linawon ko siya, and ika, as your mismong opinion na ika mismo nagdesisyon na aprobara na ni sa committee level ining budget na ni kan San Francisco ika mismo nagsasabi na nagtulod na aprobara ni but sabihin bako kang against bako kang dahil ka nag-oppose o nag-object, di ba konsyal, tama? Iyo po. And actually po, Sir Joey, para po sa karaman kang mga tao, lalo-lalo na po dito sa Barangay San Francisco, bako lang po akong sarong city councilor, pang siyudad kang Iriga. Sarok man po ako sa residente kang barangay na ini. So iba po akong obligasyon, maski po bako lang sa siyudad kang Iriga, maski po dito sa barangay, na i-monitor ko po man po. Ang mga nagreklamo or gibuan po man po ng action, ang mga nagreklamo, against sa barangay. And pero pa po nga ni dyan, ang nahihiling ko po yan, ito po nga ning kang Undas. Before kang Undas, nagpalag digdi kasi igwa po baga kita sa digding Campo Santo. So nagpalag mga tortindahan digdi palang sa may Campo Santo before kang Undas and during the Undas. Tapos igwa pong kinalektang puro 500. 500 pesos per pesto. Ini pong nag-complain sa kuya digdi sa kaibanan ini mga papeles digdi. Nagkolekta ng 500 ang barangay. Temporary receipt ang ginibo na naman, 500 ang ipinaglaag naman sa temporary receipt. Pero po sa barangay business clearance, ang nakalaag, 200 pesos. So napasain ang 300. Kung pirang mga tindahan duman, kung araw kito ang ginibo, kadakon pa lang kang koleksyon. Nadaina, may mailalaag duman sa taban-kang barangay. So, yan po. And ako po bilang sarong city councilor na digdi po sa Barangay San Francisco sa Kang Iriga, ako po ang nagtakwan. Maski po nga ako nagpara kampanyang tuod. Ako nagpara taram po maganin doon na medyo yan man ako. Opo. Ayaw man kita masyadong kwarta. Opo. Yan ko lang, makatabang lang kayo ng mga tabang volunteer ko yan ko, mga multicab. Yun ako yan, basta makatabang ako. So, pero, ako po ang nagtakpan digdi. Na daw ko po itong nagpapara, ako sa sakuya, nagpapara po yan nagpapara harang. Na pagkaudahan nag-disapprove kang budget, sabi ni Temen niya. Kasi dahil ka man pala sure tagaroon na istoryan kasanaman konsyal, kaya or subuot. Oo. Pero iba na po mga nakaabot sa radio station na ako ang nag-hold or nag-disapprove. Kaya ako, pinapaliwanag ko po ang tunay na nangyari. And sabi ko po nga nagtakpan po ako dito sa Barangay San Francisco, dito sa barangay ko, aram ko payaba ako kang 98% po dito payaba ako. Kaya nga sabi ko, mayong politika, nagtabang sila sa kuya kang boto ko, kaya pinagbabalikan ko man ng serbisyo. Ako lang po nga nagdigdi sa Barangay San Francisco, hindi tapos na barangay, kaya lang, dumandang po sa kakakaya ko. Iya po. Ikan lado mo po, dahil ka nagkontra, nagtulod ka pa nga ng ma-approvean na budget kan San Francisco. Ang gusto mo lang po, maisaayos lang po ang dapat na serbisyong itao kan na San Francisco sa mga tao. Na nagtatanaw ka man ng utang na buot. Opo. And actually
Actually po, Sir Joey, kaya na po ako pwedeng mag-consideran kang mga gusto niya or kang mga ipaliwanag niya, ang paliwanag ni Timenya. Ang ano ko po duman, harapin na lang niya yung mga problemang nabibo kang barangay. Ito sa iya, dahil siya ang kapitan eh. Pero nabanggit mo po na garo nga dahil sa sinasabi mo po na parang violation, baad magabot sa puntong garo sabi mo po, garo ang reklamo pwedeng makataas pa sa masalangkaw na forum. Iyo po. Igwa na po sa kuyang abogado nagsabi kaya makakataas na yun sa korte. Sabi niya, tininda. Pero ako, sabi ko iyo, para pa liway pa. Kumbaga nasa investigation process pa naman. Ayun po. Actually po, igwa na po, makipunay ang City Treasurer's Office, nagkuyan na po kayo po na igwa ng violation na nakomit. Ay po. So, salamat naman konsyal sa oras na itinao mo sa paglinaw sa part kan sa imong side na ma-clear mo man sa public langurog na sa constituencies kan San Francisco na bako kang kontra kundi ka sa ropa sa nag-move na ma-aprobaran ang proposed budget for 2022 po ba kan San Francisco kan Iriga City? Igwa na lang po Sir Joey, madali lang. Oh, sige, right. Saka ang pinag-aaprobahan po ngunyan, kang budget ng Barangay San Francisco sa kang Iriga, 2022 annual budget. Ako man na 2023, kaya kung nagmamadali sinda, sabi, pikaharang ko, pinag-google ko, pinag-disapprove ni, so dapat, November na ngunyan, dapat January, February, March, April, baka hindi sila nagpa-approve kayan para iguana silang nagagastos na talagang approve na kang syudad, approve na kang ng panglungsod. Na pwede na silang maggastos kang kwarta na talagang naka-allocate for this year. Ito po ang ginibo ako. Ngunyan, pinapaluwas, tamiling pinag-depermi, pinapaluwas, pinag-aharang, naaabala ang kwarta, isusmari ko si November na ngunyan. Nabala pa lang, so pag sumiter po kan barangay San Francisco sa indo pong committee, ano ha? Iyo po. And gusto ko lang pala na para bago po ako matapos. Ayan po nga ang sabi ni Mayor Rex Oliva, saka ni Vice Mayor Edsel Binayuat, na dapat pagka igwa ka mong kwartang magastos na kami sa tulad ng mga kagawad, nag-seminar kami. Ang gusto ni Mayor Rex Oliva sa kanil kagawad ni Vice Mayor Edsel Binayuat, i-liquidate tulos. Dapat within a week tapos na yan, liquidated na yan. Para dahil na kita pag-anapan kang kaban kang kwarta kang syudad. Malangga. Iyo po baga. Tama man yan na opinion na yan ni Mayor Rex Oliva. Dyan sa pagiging bagong ilidong mayor ni Mayor Rex sa Iriga, karong may mga unliquidated cash advances pa dyan na dahil na i-release sa Commission on Audit Report, di ba? Iyo po. Hindi po nga sa Barangay San Francisco, lampas 6 million eh. Kaya lang, pinagpa-audit ko lang itong January to July. Sabi na, pinag-gugurga pinagdadaan pinag-liquidate. Sabi sa accounting. Kaya ako sabi ko, ang 6 million, grabe yan, nag-liquidate. At nang naliquidate ako si Mayor Rex Oliva abok na yan na gusto niya talagang pag nag-igwa kang ginamit na kwarta ng gobyerno, i-liquidate agad. Tama. Yan ang punto niya. Iyo po. Magkaka-double na yung mga unliquidated na ini. Iyo po. Yan lang po. And ako, masayan na lang po ako, Sir Joey, na yun po, aadiman po yun sa proseso. And siya po ang masimbag kayo kung saan man ini pwedeng daraw na venue sa korte, maski ni sa sanggunian, masimbag niya sa kayo ni. Dahil naman po niya, hindi man nadidepende yan eh. Kasi nakabiolate na po siya. Ang recommendation po ka ito, ang first committee hearing, nakabiolate na po siya. Nakabiolate na po ang Barangay San Francisco. Okay. Sige po, Konsyal, thank you so much sa oras. Gusto ko lang po, Sir, pasalamatan na ang suporta. Okay po. Si Governor Luigi Villaperte, si Vice Governor Salfortuno Jr., ito pong Tulong Bukal, si Board Member Anyate, Board Member Noble, and Board Member Oliva, and tatapos po
ang kasatuyang Congressman Nick Duterte, talagang full support din dito Iriga. Opo. Ang Mayor Rex Oliva, napakagaling na Mayor, the best. And Vice Mayor Richard Dinaiwat, saka kami pong mga kagawad na sa partido po kang Timuan Kamsur, Timuan Iriga. So, salamat po Sir Joey kapag katataon na magkakailingan man kita. Sige po, okay lang po. Mabuhay po ang Estación Indo and mabuhay po ang Siligang Iriga, ang listeners ninyo, saka ang Barangay San Francisco Siligang Iriga. Salamat. Salamat mga tugang sa indong na dangog na mga pahayag sa loob kan programa ni City Councilor Boboy Guevara katakod po kan isyu kan Barangay San Francisco kan syudad na ini. Mga tugang pigsimbag po kani konsyal na dahil man siya nagkukontra or dahil man siya nag-uulang o na dahil niya man pinupugulan na dahil aprobaran ka na committee an annual budget, proposed annual budget for 2022 kan San Francisco. May gusto lang po siyang mga linawo na gusto niya masimbag man po ni Punong Barangay Mark James Timenya. Kung hindi ko pong reaction digdi, si Punong Barangay Mark James Timenya, welcome ka po sa moyang station na magpaliwanag man sa side mo sa naging mga pahayag, base o susog sa naging pahayag ni Konsyal. Ang importante po, aprobado na po yan sa committee level. Pag-uurlayan pa yan sa regular session, sa committee, or sa regular session ninda para aprobaran na pong parago. Alagad parang may kulatilya na dapat malinawan pa manggiraray. Itong sinasabing mga koleksyon sa mga barangay clearance and mga nagkapirang negosyante na naglaag pwesto sa San Francisco sa may cemetery na sinasabing pinag-issuean temporary receipt pero dapat pala ng official receipt, sabi ni Konsyal Guevara na i-issue. Dahil yan piga audit, tatali pa kung pera sinaglaog tali duman sa pinag-isyong official receipt. Kaya lang po parang mayod ang official receipt na ginagamit. O yan, kung si Kapitan James Timenya magpaliwanag man sa site niya, welcome ka po. Hindi naman mag-abot sa puntong, mag-abot pa ni sa korte. Sabi ni Konsyal, may violation. Prior ka niya sa pagdangog sa konseho. O baka nga yan, may abogado dapat siya. Pwede palang daaning isakat pa sa alangkaw pang forum or korte. Sana dahil naman tapariman dito at mga taga San Francisco. Pero dahil po mapupugulan yan kung ano ang magiging resulta. Kung ini maaprobaran sa nagkapirang committee as in sa regular session. Pero dahil man po pigo lang ni Konsyal Boboy Guevara. Isa naman ang puntong gusto tang maintindihan. Siya mismo nagtaram dahil niya inulang. Siya pa ang nag-move, nagtulod para aprobaran sa committee level. Mga tugang pag 10 o'clock ang tabayanan si Kagawad Ilma Dili Magaspi sa sayang programang Urulay-Ulay sa Barangay. Thank you so much for watching. Katutok sa mga Transistor Radio, good morning. Palado Technical, ang sa ko yung partner digdi, Engineer James Oko, ang lalaking laging mabango. Diri man po si Engineer Joanna de Villa, Babyface ka na grupo. Po ang partner ta sa transmitter site. Tangan ini pong si Rodel Cesar sa information digdi. Duman po sa sa transmitter si Tony Matic Saison. Ito po si Joey Lim. Salamat kan sa inyo pagantabay. Stand by po kita sa masunod na programa. Salamat po.